Governu kongratula revolta tanba iha inisiativa organiza eventu boxing fight hodi promove boksista timoroan. Governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura kongratula komisaun organizadora ba eventu Revolta Combat ne'ebé mak iha inisiativa di'ak hodi organiza eventu boxing durante loron ida ne'ebé hanesan oportunidade promove boksista timoroan ne'ebé iha talentu. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Jacques Sarmento, hato'o lia hirak ne'e iha salaun multiuzus, kinta semana ne'e, bainhira partisipa iha konferénsia face to face entre boksista sira. Atu espresa ami-nia sentimentus ba grupu joven sira ne'ebé iha inisiativa atu realiza eventu sira hanesan ne'e. Tanba ho eventu sira hanesan ne'e maka lori ita ne'e atu servisu hamutuk, iha ita-nia unidades entre joven sira, hodi fó solusaun ba problemas sosiais ne'ebé ita-nia país ne'e enfrenta. I saida maka grupu Revolta halo ne'e, ne'e hanesan meius ida ne'ebé maka atu enkoraja joven sira seluk hotu-hotu. Hanesan idade joven de'it, la'ós katuas, enkoraja joven sira seluk bele hamosu eventu sira hanesan ne'e ita-nia rain. La'ós boxing, maibé bele mós buat seluk. Ita bele dehan katak karate open karik, internasionál, karate open internasionál Dili karik, ita la hatene, atletizmu karik, silat, ou karik, oioin atividades barak. Portantu, ha'u hakarak uza oportunidade sira hodi agradese ho apoiu husi governu ne'ebé maka direta, no mós indireta, ba sira, ba grupu sira-ne'e. Atu nune'e sira bele la'o ho susesu, i fó oportunidades ba joven sira barak ne'ebé karik duké imi bá sadik malu iha liur-liur sira ne'ebá. Di'ak liu mai eventus tanba depois de jogu ita la iha musuh, ita la iha inimigu, ita kolega nafatin. Justru hametin tan ita-nia unidade hanesan joven, unidade hanesan timoroan, para kontribui ba dezenvolve ita-nia rai. Ida-ne'e mak importante. Governu, ami apoiu sira-nia atividades, tantu iha direta, tantu mós la direta ou indireta, ba atividade sira-ne'e. Ne'e hanesan inisiativa primeirus, ita nunka pernah realiza boxing ida hanesan ne'e, combat ne'e, iha ne'e, ita ne'e, ha'u sente katak ba komunidades ne'ebé boxing, espera katak bele bá partisipa i bá nonton. Kompetisaun boxing Revolta Combat ne'e sei partisipa husi boksista timoroan na'in 10 no Indonézia na'in 10, ho klase sira mak hanesan klase kilograma 51 to'o klase kilograma 71. Aleinde ne'e, klube boksista sira ne'ebé atu partisipa iha eventu ne'e mak hanesan Klube Revolta Boxing, Klube Oriental Boxing, Klube Benfica Boxing, Klube El Matador Boxing, Klube Mascarenhas Boxing, no Dili Boxing Club. Ekipa kobertura, GMN.